السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة يوسف بن تاشفين. اليوم غادي نهضر على واحد الرئيس ديال واحد الدولة لجنب الجزائر، هي تونس. والرئيس ديالها اللي كان مرحوم بورقيبة. اغلبيه ديال الجزائريين تيجيو برسطونا على المغرب، والمغرب دار لينا والمغرب ما عاوناش، والمغرب ما دارش لينا والمغرب دار لينا، والمغرب ما عاوناش، والمغرب كان استقلال والمغرب ما دارش لينا. لي زامبيخيش لي زانديان، عرفتو بان البلاد اللي تتمشيو ليها الجزائر، تونس اللي تتمشي دوزو العطله ديالكم، وتونس خوتكم توانسه. هاد السيد اللي كان رئيس ديال سميتو ديال تونس في ألف شهر جوج 1961. جا عند كان معروض عند جدكم دوغول في غونبويي. عرفتو بعلاش؟ باش يهضروا على الاتفاقيات على الصحراء. جا عند دوغول قال لي غادي تطرد لي الصحراء اللي في جنب الجزائر. فهمتو يا لي زانديان؟ تونس اللي تتقولوا نتوما تونس بورقيبه كان عنده واحد الفئه ديال الله الين تجي لعندو لبلادو، تجي تدرب، وهو عايق بلي زانديان والافكار ديالهم. فهمتي؟ عايق بكم كيفاش تتفكروا. Bourguiba, c'était un franc-maçon, hein. Et en général, les francs-maçons, c'est pas des idiots, hein. Donc, Bourguiba, il a demandé à De Gaulle de lui rendre une partie du Sahara algérien où il y a, je suppose, du pétrole et du gaz. Parce qu'il a comme le Maroc et la Tunisie, c'était pas des comment dirais-je, des départements français, mais des protectorats, hein. C'était des protectorats, puisque la Tunisie et le Maroc, Tunisie, il y avait le B de Tunisie, c'est pas le B de Tunis, hein. Le B de Tunisie, c'est toute la Tunisie. Et à l'époque du Maroc, c'était Sultan Maghrib, Sultan ديال المغرب، ماشي Sultan ديال مراكش ولا ديال الرباط ولا ديال Sultan ديال المغرب. Et donc Bourguiba, lui, il a demandé à ce que la France, que De Gaulle en février 1961, et ça vous pouvez le rechercher dans les archives, et les Indiens, il a demandé à ce que la France lui rende le Sahara. Lui, il n'a pas dit, comme Mohamed El-Khamis, Allah yarhamou, il n'a pas dit, bon, je vais arranger avec mes frères algériens. Lui, il savait, hein, il n'y a pas de frères algériens, lui. Il a compris votre manège tout de suite, hein. Ok? Il a tout de suite dit, bon, les Algériens, eux, attention, c'est pas ils sont pas comme les autres. محمد الخامس مسكين النية قال غادي نتفاهم مع خوتي، ومن بعد ملي جا عنده دوغول قال لي طلق لي سرق الزيت نطحن ديال مو. اش قال لهم؟ لا والو، ما كاينش، انا مسلم وهذوك مسلمين واخا سرق الزيت. هذا قال لهم ما كاين لا سرق الزيت لا مولاي بي، انا دبر لي على الصحراء ديالي هادشي اللي باغي. وديما بالشعار الله الوطن الملك. وسيروا لتونس يا لي زانديان، هادي ما قالوهاش لكم الشياته، لي كابوغو ديال ماما فرنسا، ما داروليش لكم في التاريخ ديالكم بين في février 1961. Bourguiba a été reçu à Rambouillet par De Gaulle pour les prémices du Sahara tunisien, c'est-à-dire une partie du Sahara algérien. Mais bon, malheureusement, De Gaulle, il était comme Franco sur certaines choses. Il voulait pas trop rendre ce qui appartient aux autres. D'ailleurs, il a fait des essais nucléaires d'une certaine partie. Au début, Allah, al-Watan el-Malik. Et je défie n'importe quel Tunisien et n'importe quel Algérien de me dire le contraire.